Please subscribe the channel and don't forget to click the bell icon. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू बोटेनिका। तो आज जो चैप्टर हम स्टार्ट कर रहे हैं वो चैप्टर है फ्लोएम ट्रांसपोर्ट विच इज़ द लोडिंग एंड अनलोडिंग ऑफ द फोटो एसिमुलेट्स। So what are the photoassimilates? That is the movement of photosynthetes, the compounds, the molecules which are made during the process or which are the product of the photosynthesis, how they move to the other parts of the plant. For example, they are made in the leaves or in the mesophyll or in cells in the chloroplast, the food is formed, and how that particular food, either in the form of a sucrose or any other food molecule, is moving to other parts of the plant, for example root and stem. Likewise, so these are the this is the outline of this particular discussion which we are going to the topics which we are going to discuss in further discussion. Introduction of this particular phloem transport, why it is necessary for the plant, how it occurs, the history related to the mechanism of phloem transport, various works done by the various scientists in the past, and how this particular phloem transport mechanism was discovered. Then we are going to discuss about the tissues which are involved in the transport process. For example, the phloem tissue, the composition of the phloem tissue, what are the different types of cells which coordinatively make a tissue and they are involved, and what are their functions in the transport process. There are pathways of the translocation. Then there is a very important topic, then source and sink interaction. What is the source where the food or the photoassimilates are found, and the sink where the food is transported. So there is an interaction or there is a relationship between the source and sink. Then the material is translocated, that what is the type of food, either that is the sucrose or we are concerned with any other type of material which is translocated or transported. Then the mechanism of the phloem transport, the Ernest Munch hypothesis, what we call the pressure flow hypothesis. We are going to discuss that particular hypothesis, and then loading and unloading, which is also related to this source and sink interaction. So this is the brief outline which we are going to discuss in our this chapter. So first of all, what the normal process in the plant is that what the plants, and for example here is a tree, a large tree. So what it does, it obtains the water along with the minerals and nutrients from the soil, which is transported to other parts of the plant. For example, the water और जो minerals हैं वो soil में मौजूद होते हैं, nutrients हैं, inorganic nutrients जिसको हम कहते हैं inorganic part of the food which is present in the soil. It is dissolved in the form of dissolved in the water, और फिर इसको क्या किया जाता है, उसको transport किया जाता है by the tissues or the transport in xylem. So xylem क्या करता है, water और minerals की transport करता है, और वो कहाँ से आते हैं, water and minerals are coming from the soil. So as root is the foremost and the first plant organ which is interlinked or which is in contact with the soil, so what happens here, root is associated with the absorption of water and minerals, and this root is responsible for the transport of water and minerals to other parts of the plants. For example, to the stem, to the leaves, to the flowers, branches, so buds. So all these organs get their water and mineral portion of their food from the soil, and soil root is responsible for this particular transport. But in contrast to the minerals and water, sugar and food are what we can call it the photoassimilates, which is formed by the process of photosynthesis, and light is responsible for the formation of that particular photoassimilates. So what we do, we write simply the sugar, or we can also write it the photoassimilate. What is the photoassimilate? Photo for the light, and assimilate. Assimilate is that compound which is, for example, the carbon from the atmosphere is assimilated to form a sucrose.
So that is the assimilation, that is the fixation of the carbon. So atmospheric carbon जो होती है कार्बन डाइऑक्साइड की फॉर्म में, उसको फिक्स किया जाता है शुगर्स में. तो सिंपली इसको हम फोटो एसिमुलेट्स भी कह जाते हैं, फिक्सिंग बाय द प्रोसेस ऑफ बाय यूजिंग द लाइट. So that is called photoassimilate. तो शुगर और बाकी जो फूड के कंपाउंड हैं which are formed here in the stem, here in the leaves and chloroplast are in so that sugar is transported to downward to the root and other parts of the plant. So these are two opposite translocative mechanisms, two opposite pathways. Water and minerals move upward from the root to the upper parts of the plant, while the sugar which is formed or the food molecule which is formed here in the upper part of plant, they are transported to the lower parts of the plant, to the roots and other stem parts and the branches. So when we will discuss the mechanism of phloem transport, so remember this mechanism that the xylem and phloem are opposite in to one another. So this is the mechanism, this is the concept which is also behind the transport of the phloem. So why there is a need of a transport, why transport occurs? So as the plants are sessile in nature, they cannot move from one place to another for the search of food or in the search of shelter. So they are in great need, or they should require, or they obtain their nourishment and their food by from the soil and from the atmosphere by restricting to that particular habitat. So survival on the land, those plants which are terrestrial in nature, so these they have a serious challenge, they have a serious threat, they have a serious problem of to acquire and retain water. So they are in very need of water, and so there is not acquiring of the water. So there is not only the problem of obtaining the water, but there is also to retain water, how to retain, how to store that particular water as well. So in response to these environmental pressure, either these environmental pressure of the terrestrial plants, so plant evolved roots and leaves. So इन सारे प्रॉब्लम्स को जो है मिटिगेट करने के लिए प्लांट्स ने अपने ऑर्गन्स रूट्स और लीव्स को जो है वो इवॉल्व किया, रूट्स और लीव्स बनाए हैं. सो व्हाट डज रूट्स एब्जॉर्ब द वाटर फ्रॉम द प्लांट्स एंड व्हाट द लीव्स डज, सो दे आर आल्सो responsible for the balance of the water pressure in the plants. So what they do, root exchange the plant and absorb water and nutrients. So रूट्स जो है उन्होंने पानी के एब्जॉर्प्शन का और न्यूट्रिएंट्स के एब्जॉर्प्शन का मसला जो था वो हल कर दिया, और लीव्स ने क्या किया, इन्होंने लाइट को एब्जॉर्ब किया और गैसेस को एक्सचेंज किया. सो लाइट के एब्जॉर्प्शन से उन्होंने फूड बनाया और गैसेस को एक्सचेंज के जरिए व्हाट वी कॉल दैट दीज टू प्रोसेस आर लिंक्ड. एक्सचेंज ऑफ गैसेस, कार्बन डाइऑक्साइड को जब फिक्स किया जाता है तो ऑक्सीजन जो है वो लिबरेट होती है, दैट इज द गैसेस एक्सचेंज. So this is the solution to the problem those plants which are present in the terrestrial plants. So why we are talking only about the terrestrial plant, because it is not, ये इस तरह की बात नहीं है कि जो हाइड्रोफाइट्स हैं या जो दूसरे प्लांट्स हैं उनमें इस तरह का कोई इशू नहीं होता, बट देयर इज a certain differences in the food acquisition, the movement of the food. So that's why this definition or this concept accurately applied on the terrestrial plants and not on the other types of plants. So as plant, so what happens here, so there is a तो हमने दोनों मसले जो plants ने हैं वो हल कर लिए, solution there, they have mitigated the problem of acquiring nutrients from the roots, and also they have solved the problem of making the food. But what happens as the plant increase in size, जैसे जैसे plant का size जो है वो बड़ा होता जाता है, plant की age increase होती है, तो रूट्स और लीव्स जो हैं दे आर फर्दर और दे इंक्रीज, दे आर सेपरेटेड बाय द स्पेस. तो उनमें जो स्पेस है, वो जो डिफरेंस है एक दूसरे से, जो डिस्टेंस है, इट इज इंक्रीज. तो जैसे ही प्लांट जब प्लांट सीडलिंग ग्रो करता है तो सीडलिंग के साथ ही जो फर्स्ट लीव्स बनते हैं जिनमें फूड बनता है, सो दे आर वेरी मच एसोसिएटेड, दे आर वेरी मच क्लोज टू वन अनदर. बट वक्त के साथ साथ ग्रेजुअली प्लांट के साइज में इंक्रीज होता है, इंक्रीजेस इन साइज, और उस इंक्रीज के उस प्लांट के साइज के इंक्रीज होने के बाद क्या होता है कि उन दोनों में डिस्टेंस जो है वो क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है. सो व्हाट इस डिस्टेंस को कवर करने के लिए द सिस्टम इवॉल्व फ्रॉम लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट दैट अलाउड द शूट एंड द रूट टू
efficiently exchange products of absorption and assimilation. तो इस मसले को हल करने के लिए प्लांट्स ने एक सिस्टम इवॉल्व किया, एक सिस्टम बनाया जिसको हम कहते हैं लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट, और उस लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट ने प्लांट को एबल किया, प्लांट्स आर नाउ एबल to efficiently exchange the product, the absorption of water and minerals which are absorbed from the roots, so they are transported to the upper parts of the stem, and food which is assimilated, or the carbon which is assimilated in the upper part of the stem in the leaves, so they are transported to the lower parts of the plant. So this long distance transport, or the transport of these water and the food, so it handled or it solved the problem of plants. So क्या हुआ कि अब this is the long distance transport which is responsible for the movement of water and minerals and as well as the photo assimilate. So for the time being we are not going to discuss about the absorption process, but we are going to discuss about the assimilation, how the food which is formed in the by the process of photosynthesis, it is translocated to various other parts of the plant. So as far as we trace back to the history, so how this particular mechanism was discovered, so what are the different scientists who contributed to discover this particular mechanism of the flowing transport or the long distance transport. So as far as the history is concerned, it can be traced back to 17th century to a very elegant plant anatomist, Malpighi. So what in his experiment, so Malpighi, what he does, he removed the ring of bark content. So what he did, उसने क्या किया, उसने एक ट्री का जो बार्क की साइड है, जो फ्लोएम की साइड है, जिसमें फ्लोएम मौजूद था, उस बार्क को उसने क्या कर दिया, रिमूव कर दिया. So he removed the phloem. So simply in simple speaking, in simple word, Malpighi removed the phloem tissues to a restricted part of the plant from the wood, and xylem उसी जगह पे मौजूद था, लेकिन उसने रिमूव किसको किया, he removed only the phloem of young stem by separating the two at the vascular cambium, a technique known as girdling. तो इस तरह की टेक्निक जिसमें फ्लोएम को जाइलम से उसके वास्कुलर कैम्बियम से सेपरेट कर दिया जाए, so this particular technique is called girdling. So similar Malpighi does, he removed the ring of bark, he removed the phloem, and xylem जो है वो अपनी जगह पे मौजूद थी. तो बिकॉज द वुडी जाइलम टिश्यू रिमेन्ड इंटैक्ट, क्योंकि उसने जाइलम को रिमूव नहीं किया, उसने सिर्फ फ्लोएम को रिमूव किया, तो वाटर और इनऑर्गेनिक जो न्यूट्रिएंट्स हैं, चूंकि उनकी ट्रांसपोर्ट जाइलम के जरिए होती है, तो वो जो ट्रांसपोर्ट है वो स्टॉप नहीं हुई, उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं आया. तो प्लांट जो है वो वाटर और न्यूट्रिएंट्स जो है उसको मिलते रहे. द प्लांट वाज एबल टू सर्वाइव फॉर सम टाइम बाय एक्वायरिंग द इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स फ्रॉम द, क्योंकि जाइलम अपनी जगह पे मौजूद था, तो प्लांट जो है फौरन ही डेथ की तरफ नहीं चला गया, वो वाटर और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करता रहा, और उसकी जो लाइफ है वो कुछ टाइम तक तो प्लांट जो है वो जिंदा रहा. तो लेकिन जो एक और बिहेवियर था प्लांट का, दैट वाज द गिर्डल प्लांट, द प्लांट व्हिच वाज ऑन व्हिच द गिर्डलिंग टेक्निक वाज अप्लाइड, सो दैट प्लांट इज कॉल्ड गिर्डल्ड प्लांट. हाउएवर डेवलप कैरेक्टरिस्टिक स्वेलिंग ऑफ द बार्क इन द रीजन इमीडिएटली अबव द गिर्डल. तो उसमें क्या हुआ, ही ऑब्जर्व्ड अ कैरेक्टरिस्टिक स्वेलिंग, और स्वेलिंग वो कहाँ पे मौजूद थी, सो दैट पर्टिकुलर स्वेलिंग वाज ऑन द अपर पार्ट ऑफ द गिर्डलिंग. सो दिस इज द सिंपल स्टेम of the tree. So this is the apex, this is toward the apex, so this is the bark or the phloem. It is also because phloem is always on the outside and xylem is toward the inside, and this wood is the xylem and this is toward the base. So what he did, Malpighi removed the ring or bark. So जब उसने bark को remove किया तो इसका क्या मतलब है कि उसने phloem को remove किया. अब जब phloem remove हो गई तो इसका मतलब है phloem जो है it is responsible for the transport of food. Now the food cannot travel from the upper part of the plant to the lower part of the plant, but xylem is intact. तो प्लांट कुछ दिन जो है वो जिंदा रहेगा, वो xylem और जो रिजर्व फूड है उसको यूज करेगा. So that's why xylem was intact. So after some time what he noticed a characteristic swelling. So as you can see, जो swelling है प्लांट के स्टेम के ऊपर, it is on the upper part of the girdle stem, it is not here on the lower part. तो ये जो swelling है it is present on the upper part. तो इसका क्या मतलब है, वो जो photo assimilates हैं जो हमारे पास food molecules हैं which are synthesized in the apex, so they are transported
टिल दिस पर्टिकुलर पॉइंट, और चूंकि यहाँ से आगे फ्लोइम मौजूद नहीं है तो वो यहाँ पे आके स्टोर होते गए, और जैसे ही वो स्टोर होते गए तो उसकी वजह से सेल के साइज में इंक्रीज होता गया, और विच इवेंचुअली रिजल्ट इन द फॉर्मेशन ऑफ ए कैरेक्टरिस्टिक स्वेलिंग। सो दिस वाज द फर्स्ट एक्सपेरिमेंट जिसकी वजह से ये चीज मालूम हुई कि फ्लोइम इज द टिश्यू विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द ट्रांसपोर्ट ऑफ food. How this transport occurred, what are the different mechanisms which are responsible for the transport of food, and what are the different cells which are involved in the transport mechanism. So this particular mechanism was discovered later. So first experiment was the Girdling experiment, which was performed by Malpighi. So the characteristic swelling which is found next to the, which is found above the girdle stem, is attributed in part to an accumulation of photoassimilates following downward. So flowing downward का मतलब क्या है कि जो फूड अपर पार्ट्स ऑफ प्लांट के ऊपर बना था वो डाउनवर्ड उसके फ्लो हो रहा था, लेकिन चूंकि आगे फ्लोइम के टिश्यू को हमने रिमूव कर दिया था तो उसकी ट्रांसपोर्ट जो है वो वहां पे स्टॉप हो गई, एंड दैट particular accumulation of the food molecule resulted in a swelling of the stem, so which is blocked from moving further by removal or otherwise interfering with the activity of the phloem. So we have interfered with the phloem activity, we have blocked the pathway of the phloem transport, so that's why that food is accumulated in the stem, accumulated in that particular region, and resulted in the characteristic swelling. So as we now know, the downward stream also contains nitrogenous material and probably hormones. So there are not only the food molecules which are synthesized by the process of photosynthesis, but along with that particular food molecule there are also hormones which are also transported along with the phloem, exudates. So they help to stimulate the proliferation and resulted in the enlargement of the cells above the blockade. So the transport of the phloem is not only the food molecule which are formed by the process of photosynthesis, but there are also other nitrogenous compounds and along with the hormones, and probably there are also hormones which are transported towards the roots. So when they are accumulated in the stem, so they result in the enlargement of the cell. So eventually of course the root system will starve from the lack of nutrients. So क्योंकि उसको कार्बन का सोर्स नहीं मिलेगा रूट्स को, तो आखिरकार जो है सेल जो है गिर्डल प्लांट जो है जिसको हमने गिर्डलिंग जिसमें ऊपर की थी, सो इट विल इवेंचुअली डाई. So when we analyze the phloem exudates, so provides more direct evidence in support of the conclusion that photoassimilates are translocated through the phloem. तो phloem के जो exudates हैं, जो phloem के जरिए जो चीज ट्रांसपोर्ट हो रही होती है, अगर हम उसका एनालिसिस करते हैं तो इट विल बी मोर डायरेक्ट एविडेंस दैट, अगर हमें इस चीज का मालूम हो जाता है कि ये चीज फ्लोएम से हमने ये मालूम करना है कि फ्लोएम से ट्रांसपोर्ट होती है या नहीं होती, तो अगर फ्लोएम से जो चीज ट्रांसपोर्ट हो रही है हम उसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, हम उसको निकाल सकते हैं, और अगर हम उसका एनालिसिस कर सकते हैं तो ये हमारे पास एक डायरेक्ट एविडेंस आ जाएगा कि वाकई फ्लोएम इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड. तो जो हमने पिछला एक्सपेरिमेंट देख लिया मालपीजी का, उसमें एक इनडायरेक्ट हमारे पास एक्सपेरिमेंट है, उसमें डायरेक्ट एक्सपेरिमेंट या डायरेक्ट रिजल्ट या डायरेक्ट एविडेंस हमारे पास मौजूद नहीं है कि हम उसमें ये चीज बताएं कि फ्लोएम इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द transport of food. Unfortunately, phloem tissue does not lend itself to analysis as easily as xylem tissue does, because there is a major difference between the xylem and the phloem. That xylem are wood tissues, they are dead tissues, they are dead cells which are responsible for the movement of the water. So उनमें जब movement या nutrients की हो रही होती है तो हम डेड सेल्स में साइटोप्लाज्म एक्टिवली मौजूद नहीं होता, तो हम उसको आइसोलेट करके डायरेक्टली हम बता सकते हैं कि जाइलम में जो वाटर और न्यूट्रिएंट्स जो है वो ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं. लेकिन फ्लोएम में क्या है, फ्लोएम कंटेन्स द एक्टिव जाइलम, फ्लोएम कंटेन्स द एक्टिव साइटोप्लाज्म व्हिच रिजल्ट इन द उसको जब हम एक्सुडेट्स को आइसोलेट करते हैं तो क्या होता है कि वो हमारे पास डायरेक्ट एविडेंस नहीं आता. दिस इज बिकॉज the translocating elements in the phloem are unlike xylem vessels and tracheids, living cells when functional. So unlike the xylem cells, phloem cells are living. तो living cells में साइटोप्लाज्म भी मौजूद होता है, तो साइटोप्लाज्म में बहुत सारे जो है वो एक्सुडेट्स, बहुत सारे कंपाउंड्स मौजूद होते हैं. तो जब हम उसका एनालिसिस करते हैं तो हमें कुछ डायरेक्ट एविडेंस नहीं आता
कि वाकई ये जो फूड है, ये जो कंपाउंड्स हैं, ये फोटोसिमिलेट्स वाले हैं या ये जो फ्लोएम के सेल्स हैं इनके अपने हैं. सो देयर इज ए नो डायरेक्ट एविडेंस. So these cells contain dense metabolically active cytoplasm. So due to presence of that active cytoplasm, because of an inherent sealing action of cytoplasm, so do not exude their contents as readily as do xylem vessels. तो xylem के exudates को तो हम directly analysis करके हम उसका बता सकते हैं कि xylem is responsible, but there is a difficulty in analyzing the phloem. लेकिन एक एक्सपेरिमेंट जो किया गया फ्लोएम के एक्सुडेट्स को जो है, और फ्लोएम ये साबित करने के लिए कि फ्लोएम इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड. देयर वाज एक्सपेरिमेंट विच वाज other cell was provided by insect physiologists studying the nutrition of aphids. तो एक जो एविडेंस बताया गया था फ्लोएम के ट्रांसपोर्ट का, and it was not given by the botanist or anatomist, it was given by the plant nutrition, animal nutritionist or aphid nutritionist who was working on a nutrition of aphids. So what are aphids? They are small insects, they are animals. So what they do, एक साइंटिस्ट जो था, न्यूट्रिशनिस्ट जो था, he was working on the nutrition behavior of aphids. तो उसने क्या किया? Aphids are one of the several groups of small insects that feed on plants by inserting. So they have a very unique or very different types of insects. So what they do, they inject or they insert their stylus, or we can say that their mouth part, which is the stylus, long mouth part, directly into the individual sieve tube. So when they feed on the plant, they insert their stylus directly into the sieve tubes or into the phloem. तो एक जो इनडायरेक्ट या डायरेक्ट एविडेंस हम कह सकते हैं, एनालिसिस ऑफ एक्सुडेट्स इन द स्टाइलस ऑफ एफिड्स प्रूव्ड द प्रेजेंस ऑफ एक्सुडेट्स. तो क्या हुआ कि जब उसके स्टाइलस में मौजूद उस एक्सुडेट को जो है एनालाइज किया गया, तो उसमें जो चीज़ें मौजूद थी, तो दैट वाज द फोटोसिमिलेट्स. तो दैट वाज द डायरेक्ट एविडेंस दैट फ्लोएम इज रिस्पॉन्सिबल for the transport of food. The principal advantage of this technique is that sphered aphid stylus delivers an uncontaminated sieve tube sap. तो जो हमारे पास एक इसका एडवांटेज है वो ये है कि sieve tube और stylus से जो हमें exudates मिलते हैं, so they are uncontaminated, उसमें कोई किसी किस्म की contamination नहीं होती. So this is the direct evidence. Although the volume delivered are relatively low, तो वॉल्यूम की जो कमी है, लेकिन हमारे पास this particular nutrition experiment on the aphid is very much. So these are the aphids. These are small insect-like animals. So this is the simply stylus of these aphids. So what they do, they insert their or they inject their stylus into the stem, but this stylus is directly injected into the sieve tubes which are present here in the plant tissues in the plant. So by injecting their stylus, they suck the food which is present in the, or the sap which is present in the phloem. So this is the mechanism. So when this is the mouth part or the needle-like mouth part which is present here, so when it this particular aphid inject its stylus into the conducting phloem tissue, so what they do, they are not getting their food from the xylem, but they always insert their beak, insert their stylus into the phloem. So when they are injected, or when they are injected their stylus into the phloem, so after immediately they were anesthetized. इनको जो है वो in other words in Urdu we can say that they were anesthetized, इनको बेहोश कर दिया गया, और उसके बाद उनका जो stylus है, ये जो माउथ पार्ट है, उसके एक्सुडेट्स जो थे उसके ऊपर एनालिसिस किया गया, और उसके बाद that was the direct evidence that these phloem is responsible for the transport. और उसमें एक्सुडेट्स में जो बाकी के कंपाउंड्स पाए गए, that was the direct evidence that phloem is responsible for the transport and many other postulates of the mechanism of phloem transport.